Komisi 5 DPR RI menerima audiensi DPRD Jawa Barat untuk membahas terkait penanggulangan bencana serta perbaikan infrastruktur. Dalam pertemuan tersebut, anggota Komisi 5 DPR RI Danang Wicaksana Sulistia menyoroti beberapa masalah infrastruktur yang perlu mendapat perhatian serius. Di antaranya kondisi jalan yang rusak serta tanggul sungai yang menjadi penyebab banjir. Ia menegaskan perbaikan infrastruktur ini sangat penting untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan mendukung Jawa Barat sebagai lumbung pangan nasional. Ya, artinya ini menjadi bahan kami tentang beberapa kondisi-kondisi di Jawa Barat, entah itu tentang jalan rusak, kemudian tentang kondisi sungai, tanggul sungai yang itu salah satu menjadi penyebab bencana untuk banjir, dan juga yang tidak kalah penting bagaimana untuk mensupport di Jawa Barat sebagai salah satu lumbung pangan di Indonesia ini untuk masalah-masalah irigasinya. Ini menjadi catatan, artinya kita ingin ini benar-benar nanti menjadi perhatian pemerintah pusat yang benar. Sementara itu, Ketua Komisi 4 DPRD Provinsi Jawa Barat Rizaldi berharap, selain perbaikan jalan dan irigasi, permasalahan terkait Bandara Kertajati serta abrasi di Karawang dapat segera diselesaikan. Beberapa hal yang tadi kami sampaikan mengenai jalan-jalan yang butuh perhatian, kemudian juga mengenai wilayah-wilayah sungai dan irigasi, kemudian juga mengenai Bandara Kertajati, kemudian juga mengenai abrasi di Karawang, salah satunya beberapa hal diantaranya mengenai itu. Nah, kami berharap apa yang kami bawa ke sini bisa kemudian mendapatkan perhatian dari pemerintah pusat ini. Arif dan Jaya, TVR Parlemen melaporkan.